Añárar uore óiye de zulum yián, añára hámica yad táibo né? Añárar uore goijjé de genocide yiánore action or modde hámica zaibolla toiyari táibo né? Añárar maa boinaindore goijjé de bolotkar, añárar maa boinaindore fotómote kotole am goijjé de yiánor action or modde onora añára hámica tákiyum né háyat foijjonto? Tóile añára e decór uggwá, añára Rohingya zati, añárar ekkán hók asé, añára yiánor modde sirif añárar hátor modde hátiyar no accíl de tolla, añára hátiyar no dóri de tolla, añárar uore zulum gorí fare de. Yiánore añára kibáfe keéngoríyore añára de asé, añárar zulumottú añárar koumore basaibólla bóliyore, añára kibáfe añára mehénnot goríyore, hotár uore tákiyore, ARA r kanunor bútore tákiyore, ARA r lor bútore tákiyore, añára self defense or modde kibáfe lami fari. Onora añára beggúnottú hámica báfa sinta yián raká foribó ki no foribó?